Mzaze mzimu oyeranu, mzazene wanundikaletu, ndifunatu kuchitari kufuna kwanuko, simfuna kenabi nitaze mtimamo, Atate wathu wakumwamba, Yehova Mulungu wa mphamvu zonse ndi wamkulunkulu, amene mukhala ku mpando wanu wa ufumu wautali ndi okwezedwa, amene pansi pano mpoponda mapazi anu, Mulungu amene mudakhazika thambo popanda pokolowekerapo, inu Mulungu amene maligwira dziko m'manja mwanu, dzuwa limatuluka limakalowa niliyenda munjira yake mene mukudziwira, mwambamo nyenyezi zimakhala m'mizere mwawo kuonetsera ulemerero wanu. Usiku chilankhulo chichokera ku chilengedwe, usana uonetseranso mawu anu mchilengedwe chonse. Atate ananta kumananso mchipinda chino, monga mwatitaniya kuti sonkhanitsa. Nthawi ija okhulupirira kale adasonkhana mchipinda chapamwamba, nakhululukidwa mphulupulu zawo atalapa kwa inu, nakhululukirana wina ndi nzake. Pomwepo Mulungu mudakwanitsa mawu a buku la Yoweli kuti kudzali masiku otsiriza mudzathira cha mzimu wanu pathupi lililonse. Achinyamata adzaona masomphenya, akuluakulu adzalota maloto, pakapolo ndi pa dzaka zanu mudzathira cha mzimu wanu. Izi Petro adawatsimikizira anthu powayankha. Ambuye Mulungu wachifundo, chakukomerani kuti masiku otsiriza ngelo anambafu aonekerenso kuwala kwake, ana anu mukatidzadza naye mzimu woyera. Popeza mukutiuza ife tipemphe mvula yamasika kwa inu Mulungu olenga mphezi mu nyengo yake, ndipo mudzatitsanulira. N'chifukwa chake tagwadanso masanano mmene tikuphunzira mawu anu, kuti Ambuye mutidzadze naye mzimu woyera monga malonjezo lanu. Popeza chidokomerani Yesu kuti muchoke, munachoke inu, mzimu woyera sakadadza. Ndiye mudalonjeza Yesu kuti mzimu woyera akazadza pa inu adza kutsogolerani kuchoonadi chonse, adza kutsutsani za tchimo, ngakhalenso zakutsogolo azakuzindikiritsani. Takonzeka Mulungu wakumwamba kuti masiku anu akumapeto, this little company, kagulu kochepa ngati aka, mukadzadze ndi mzimu woyera kuti kakagwire ntchito yanu,
kuno kumulanje msonkhano mudaukonza nano abwera mchipinda chino, chipinda chopempheramo zakuya kuchokera kwa inu Mulungu wakumwamba. Bwanji mulole lonjezo lakuyowe lomwe lija limene Petro adafotokoza mulikwaniritsenso kwa ife ana anu, popeza tadzipereka kumva mawu anu, tapereka mitima yathu kwa inu kuti mutilankhule nde mutigwiritse ntchito masiku ano otsiriza. Ambuye tidzadze naye Mzimu Woyera pamene mukulankhula nafe mawu anu, pamene tikambirana zinthu zakuya za mawu anu, mutidzadze naye Mzimu Woyera kuti zokanika zathu zikakonzeke, zotipatsa mantha athu zikachoke, nthenda zathu mukatichiritse, kuti niyo Yesu mukakwezeke kuposa china chilichonse. Zikomo Mulungu mumamva kupempha kwathu ndipo mumakwaniritsa mawu anu. Ili ndilo pemphero lathu kwa inu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, khulupirirani kuti Yesu akubwera, ndipo sinkhamba kamwa zimene zimukhulupirire. Yesu Khristu akubwera. Sindimakonda kubwereza maulaliki, komano Mulungu alola kuti uthenga uwu umeso makambira ndi abwenzi Zokambirana, inunso abwenzi kuno kumulanje, uthenga umenenso mulandire nde muchite nawo mwanzeru, chifukwa nthawi ya pa dziko pano ndi yatha. Ndipemphe brother Mada mundibweretsere mipando 5 uku muyika mmene anthu kwena okhalira. Khulupirirani kuti Yesu akubwera. Okondedwa, musakayike konse. Pa Yohane chapter 14 verse number 3 pali mawu amene timakonda nthawi zonse tikamakhala monga ana Mulungu wakumwamba, kuti ndipo ngati ndipita kukakonzera inu malo, ndidzabweranso ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene kuli ineko mukakhale inunso. Haleluya. Yesu Khristu adalonjeza kuti akakonza malo, ndakuti kumene ali iyeko akufuna kuti ifeyo tikakhale kutiko kodi tikakhalenso kumeneko. Sindikudziwa ngati alipo wina amene sakufuna kukapezeka kumene Yesu ali. 2 Tesalonika chapter 2 verse number 3 palinso mawu osangalatsawa. Munthu asakunyengeni konseko kuti silifika. Silifika chani? Tsiku lakudza kwa Yesu Khristu. Yesu abwera zivute zitani, koma chiyambe chifike chipatukocho. Koma Yesu asanabwere pakhale chipatuko, navumbulutsike munthu oseruzika, mwana wa chionongeko. Akuti mwana wa chionongeko avumbuluke kaye, munthu oseruzika avumbuluke kaye. Akavumbuluka ameneyoyo Yesu Khristu abwera. Sinkhamba kamwa, Yesu akubwera. Khulupirirani okondedwa. Malaki chapter 4 verse number 5 ndi 6. Taonani, ndidzakutumizirani Eliya mneneri lisanadze tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova, ndipo adzabwezera mitima ya atate kwa ana ndi mitima ya ana kwa atate awo, kuti ndisafike ndi kukantha dziko liwonongeke konse. Okondedwa, nthawi kubwera imene Mulungu wakumwamba amadadzilengera yekha dzikoli, natipange ife mchifanizo chake. Amadapanga mapiri akumulanje, amadapanga mitengo italitali akumulanje, amadapanga nthaka yabwino akumulanje, kuti nanazi chakudya chokoma kwambiri chikhalemo, chimene brother Micah amafotokoza. Yehova amene tsiku lina adza nawononga dzikoli, koma asanabwere ndi khumbo lake Mulungu wakumwamba achikondiyo, kuti mitima ya atate ibwerere kwa ana, ya ana kwa atate, kulapa kukonzanso, kutsitsimuka ndi kukonzanso, koma atakonze zimenezi ndi Eliya ku dziko lapansi. Mulungu akamuyang'ana mulanje, akuona mulanje waipa, wafika ponunkha ndi uchimo, kuti muyende kunjaku mupeza uchimo liponseponse, kuti tipite nyumba zathu mupeza uchimo liponseponse. Okondedwa, tadziwani Eliya kwena kuonekera ku dziko lapansi kuti kukonza kukhalepo. Pamenepo Yesu abwera, zinthu ziwiri: mwana wa chionongeko aonekere ku dziko, apatutse anthu pamaso pa Mulungu wakumwamba. Number 1. Number 2, Eliya aonekere ku dziko kuti kukonze kukhaleponso. Zikachitika ziwiri zimenezi, Yesu Khristu akubwera. Okondedwa, khulupirirani kuti Yesu Khristu akubwera. Khulupirirani ndipo musakayike konse. Inuyo pamodzi ndi ine tikhulupirire kuti Yesu akubwera. Tamvetserani pa Mateyu chapter 11 verse number 13 pakana 14 pali mawu awa: pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane, ndipo ngati mufuna kulandira uyu ndiye Eliya amene amati akudza. Haleluya. Yesu adawuza ophunzira akale zokhudza Yohane kuti Yohane mukumuonayi
aneneri zonse zimadalankhula ndi chilamulo chonse zidalankhulidwa kufikira pa Yohane, chifukwa Yohane ndi mawu ofula mchipululu kuti konzani kholo la Ambuye, lungamitsani njira zake, kuona kuti Mesiya akubwera. Ndi zolankhulidwa zonse zidaloza pa Yohaneyi kuti Yohane akafika pakukonza njira yakudza kwa Yesu akamabadwa. Adali Yohane Eliya, mzimu wa Eliya adali mwa Yohane, mwamuna wovala chikopa, mwamuna wakudya uchi, mwamuna wakhala kutengo Eliya, mwamuna Yohane wakudya zinthu mopepuka, monga mafotokoza pano phunziro limene lapita. Okondedwa, anali amuna amphamvu odzazidwa ndi mzimu woyera. Yehova akang'ana ku Mulanje, akuyang'anang'ana mnyamata, akuyang'anang'ana mayi. Ndi ndani amene ngamulonge mzimu wa Eliya kuti ayende pa dziko nalengeza kutha kwa dziko lapansi, nalengeza zakudza kwa Yesu masiku otsiriza. Okondedwa, mukhale ndi tcheru kwambiri mu phunziro ili. Ambuye ali nazo zakuya zakutilankhula ife mmoyo uno. Tamvetserani, mu nthawi ya Eliya kudali zinthu zotani. 1 Mafumu chapter 17 verse number 1. 1 Mafumu chapter 17 verse number 1. Ndipo Eliya wakuti Sibe wokhala ku Giliyadi ananena ndi Ahabu nati, pali Yehova Mulungu wa Israeli amene ndimakhala pamaso pake, ngati adzagwa mame kapena mvula zaka izi, koma ntanena ine ndipo ndikamawerenga nkhani ndimaona kuti mu nthawi ya Eliya, mu nthawi ya Ahabu kunalinso climate change, kusintha kwa chilengedwe, kuwonongeka kwa chilengedwe. Kudachitika climate change mu nthawi ya Ahabu. Lero pa wireless ukatsegula ukatenga newspaper ukumangona maolembedwa climate change. Kuli ma workshop amene akuchitika akusintha kwa chilengedwe. Inu anzanga okhulupirira tadziwani, malembamu kudachitikanso climate change mu nthawi ya Ahabu ndi Eliya. Koma Eliya adali mwamuna odzazidwa ndi mzimu woyera, ndi Yehova adamutuma kalengeze kuti mvula sigwa mvula. Abwenzi, koma Eliya akunena mawu ondisangalatsa, akuti ine Yehova amene wanditumayi ndimakhala pamaso pake. Ndimakhala pamaso pake. Funso langa kwa inu, kodi ife tikukwanitsa kukhala pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba, kuti Mulungu akhoza kutidalira ife ndikutiuza zinthu zakuya mmoyo wathu? Tikamawerenga Bible, kodi Yehova akhoza kutidalira ife werenga Bible ndikumalimva monga mmene Mulungu wakumwamba akufunira? Osati mmene mpingo wathu ukufunira, osati mmene abusa akufunira, osati mmene akulu ampingo akufunira, osati mmene makolo akufunira, osati mmene mwamuna wako akufunira, osati mmene mkazi wako akufunira, koma mmene Mulungu wakumwamba akufunira. Akhoza kutidalira ife Mulungu wakumwamba. Dziko lapansi kuchitika zinthu zambiri zimene ngati ife sitikhala pamaso pa Mulungu wakumwamba zitivuta kupanga chisankho choyenera ngati madapangira Hava tilakwitsa. Chifukwa Hava adachoka pamaso pa Mulungu ndi Satana adamveketsa mawu ake m'munda mwa Edeni, Hava adasochera. Eliya adani sikugwa mame sikukhala mvula. Dziko lapansi mukaliyang'ana pakadali pano chilengedwe chasokonekera, ndipo sitingakani. Kodi phiri la Mulanje linali limene lili mungati lasokonekera? Mitsinje mukuona timabwera apa, ndaona mtsinje kandu achanu umene uja madzi akuoneka kuyenda pamwamba. Ndi ulendo wa dziko umenewo. Chifukwa cha ichi ndifuna nditane abale awa ganizo lalikulu apa, kukhala pamaso pa Yehova ngati Eliya kukwanitsa kuzindikira nyengo imene tikukhala. Ndhlovu tabwerani. Anzanga muti konzera microphone farikendi Zokambirana. Apa ndoti phunziro likupitira sulatha phunziro likupitirira, koma musachokepo mukhale pompa. Family zakuya zimene Ambuye afuna tilankhule mmenemo. Pastor Elaton bwerani. Sister Zanda bwerani. Sister Gertrude bwerani. Eliya
Eliya adali mwamuna okhala pamaso pa Yehova Mulungu wakumwamba. Ndifuna tikambirane ife kunena kuti masiku amene tikukhala ovutawa ife tikapanda kukhala pamaso pa Yehova tikwanitsa kuyizindikira nyengo ndipanga zisankho zoyenera. Brother Micah mwatalikira. Mulungu anamuuza Eliya ndikumpatsa uthenga ndikumuzuta akalengeze ku dziko. Chifukwa mu nthawi ya Ahabu kumachitika zinthu zambiri tizoona mu phunziroli. Chimene chifukwa ndipange pano kufa tione zimene zikuchitika ku dziko lapansi nde abwenzi ali kutsogolowa akhala kuyankha mafunso tikambirane. Ndapeza chinthu china nthawi zina maulalikira kulalikira tikumalalikira kumana kukambirana zinthu nkofunikira kwambiri. Ndi choncho twete kukambirana zinthu nkofunikira kwambiri. Ndi apo patikhala ndi zokambirana. Chimene mutapanga muneno abale kumbuyo kwangaku mudzipezere malo kuti muyambe mwaona kaye kapena muzoona apa mudzipezere malo kuti muyambe mwaona kaye uko mukaonaonamo ndekena kuti khala tikukambirana. Chimene tikukambirana apa mukamva nkhani ya COVID imene imayamba mu 2019 ndikumadzatuluka mu 2020 ganizo limene limamveka kwambiri ku dziko linalonena kuti chifukwa cha kusintha kwa chani kodi kwa chilengedwe. Mu nthawi ya Eliya chilengedwe chinatani kodi chinasintha. Ndikuzosi munamvetsetse koma mumva tikalowa mkati mwa phunzirolo ndi apa ndiyambake kuonetsa imfa zimene zikuchitika ku dziko chifukwa cha Katemera. Anthu otchuka a dziko tili modzeti chifukwa mwina zinthu zipena ukamangokuwa mangolalikira mwina ukhanga ndi makutu mwa anthu sizikuma. Unexpectedly, she woke up and died. Who knows? Okay, muzoona maina a anthu ena azamasewera ena woimba ena ndani mudzaona pamenepa pena ndizimitsa kuti zimveke bwino kuti musaphonye pena paliponse. Ndiye tikuyambapo. And I opened the paper and I saw this girl had died unexpectedly. She woke up. Amene mamona August 29, 2022 kabidini anali otchuka ndithu wa zaka 32 anandira Katemera anamwalira ameneyo. Died. Who knows? Young people are dying these days. Ameneyo October 26, 2022 mukonza kuona anapita ameneyi wa zaka 18. Amene October 14, 2022 wa zaka 17 anamwalira ali pa stage akuimba mukwayala. Ameneyi Samu anamwalira akugona wa zaka 18. Musamone kunene pa akonda anzathu wa mitundu yawo. It is my duty and responsibility. Uyu ndi dokotala ndi amafotokoza zimene apeza iyeyo asimu amachani kakwina kudzina lake kumanda amene. The consultant cardiologist and public health campaigner to urgently inform onani wamasewera azanjinga wa zaka 28 anamwaliranso imvetsa chisoni. patients and members of the public. Ameneyo wa zaka 15 mtsikana na Yesu dampeza. For the COVID mRNA vaccine has like. Ameneyo plamba
wa zaka 26 parudisa masiku 12 arandira Pfizer anamwalira played a significant role of being a primary kanyamata kameneko Newton akusera basketball anangomwalira wa zaka 15 cause of unexpected cardiac arrest, mtolankhano apa wairesi wa zaka 44 chimodzimodzi nayenso imfa idampeza, heart attacks, strokes, cardiac ameneyo Jacob Mayfield mamona 27 zaka 27 nayenso chimodzimodzi matenda amtima adamugunda arrhythmias and heart failure since ameneyo ndambirimbiri ndi apa ndingoyisiyano mudzingoona kwinako ndingoyisiya 2021 until proven otherwise. Papers showing that the myocarditis causes heart damage and a scar, and then the scar becomes the basis for a cardiac arrhythmia, and then the arrhythmia is responsible for the sudden death that we're seeing, and we're seeing sudden death now on a massive scale in younger people. It's my view, it's the COVID-19 vaccine until proven otherwise. 45-year-old Deputy Sheriff Chad Beatty, the coroner says he suffered a cardiac event in his patrol car. Ndiambiridwa anthu atikuona eti otchuka dziko lapansi. Pamepo ndikubwerezeni nkhani imene munayimva ya Musa Ndembele amamaswera ku Madrid ali ku training pa March 23 anali mtu amphamvu kwambiri, anthu amamukonda za masewera kwambiri osatso pang'ono chifukwa amasewera bwino mpirawo. Mukumona ali ku training, kugwa kunali kutiko, imfa inaliti maona apa unjenje wina soyo mamona uyuso player mamona uyuso ali meeting panali pa radio zimayi uyu inali TV show mamona uyuso mamona Mwaona, I have enough confidence in the vaccine based on my research to get it done. Those of you who think the vaccine kills people can use me as a test. If I die, you were right. If I don't die and have no ill effects, you were wrong and should admit it at least to yourself. I'm a bachelor uyuyu koma zina muchitikira ada bachelor kuti ineyo ndemboni mundiyese nemone koma zina nchitikira anapita amene. Do you know the Canadian comedian Nick Nemiroff? Here he is in hospital. I will not get the third shot. I will not. Pfizer me once, no shame. Pfizer me twice, shame on COVID. Pfizer me 3 times, shame on you. Okay, chabwino.
mukhoza kukhala m'malo mwanu. Chimene ndaonetsera ndi genzo nena kuti tikapanda kukhala pamaso pa Mulungu wakumwamba sitidziwa chimene Satana akuchita. Tili modzi chifukwa zochitika ngati izi dziko lapansi likuzibisa ndipo sangafotokoze. Tikhoza kukhala malo mwathu kuti tikambirane. Olometa khalira musovuto palibe pali vuto ngati. Okay, mwina niwe muzibisika umene kumabisika ndi speaker ya anthu awiri. Chifukwa anthu afuna mnthu akamala kwa zimu mukhoza kungosuntha pano pang'ono basi choncho. Mwina microphone amodziwo apatseni. Chimene tipange tifuna tikambirane. Pa zimene mwaona apa uku ali pamene ndifunso. Okay? Kuti brother madata alikire? Brother bwera na microphone amodzi mupitisa apa ndifunso. Ndikupira wakufunsa tonse taziona zochitika zapa zichete chifukwa yankha mafunso andi inuyo si ineyo yayi ine ndigula kufunsani mafunso. Funsani funso lano anthu aphandi ingokusa kunena kuti timaona apopo anthu akuoneka ngati akumwalira chifukwa cha Katemera. Nde sinditha kuziwa kuti anthuwo amadwala adi kapena Katemera ndi amene akapangisa kuti amwalire. Athokoza talimva funsolo kuti kapena mwina anthu anodwala ndi kale amenewo. Kuliso funso lina? Okay. Chonde muzimvetsera mafunsowa. Ineyo ne mmodzi wa anthu amene timagawa makatemera amenewo. Ndeza ngondikuza ni mmene apopo ndaonera komanso mmene sakhalira. Ndeni mafuna ndidziwe kuti kodi munthu ngati izozo sizosayenera komano ineyo kukhala mmodzi wa anthu opereka zimenezozo ineyo kumwamba malo anga alipo. Thokoza funso lofunikira kwambiri twese. Malimva funso likodi chifukwa soyena ndi kuti amafunsa funso nena kuti kodi ndi kuti kwa amene zinamchitikira sakudziwa nandira sakapulumuka. Makumana funso limenele muyankhalo anthu inu funso limenele. Ena naona mkono swapa. Ine funso langa ndiloti zikuoneka kuti anthu amene amaonesedwa apo kuti akufa ndi anthu amene ali ndi mbiri zawo. Kuti ndi chifukwa chani zikuchitika motero? Thokoza mwina amene kusachedwa kwambiri awa zinangosankhidwa za anthu otchukawo sinanga anthu omveka kale a dziko lapansi ndanangosankhidwa amene wokuti ukhale umboni okwanira chifukwa anthu amaonekera ku dziko machitsanzo puleya kuti anthu amamudziwa ndi anthu akamva zitsanzo zimenezo amvetsetsa bwino koma nanga za mbalimbalizo tinapita kwa Ndhlovu uku namva kwambiri inake yosakhala bwino kwambiri azigogo kwa Ndhlovu atha mmudzi facha nkhani yake imeneyi koma anthu simukudziwa. Chabwino funso lina lija. Enelanga ndi funso ndiye kuti iwo araba isapo Jackson wa COVID kapena ayi kutheka kuti akumwalira ndi matenda omwewo kapena ayi. Sinalimvese ne funsolo mwalimva. Okay. Chabwino talimba funso letu tilumikiza ndina lije omaliza kuti mafunso ayankhidwe kena kumina tidzaonjezera ina omaliza amayi ndi funso. Chabwino anthu akulingalira abwenzi mafunso ndi amenewo mwaone pamene paja zochitikazi ali pamene sanaonesetse tonse taona aliyense asankhepo funso limodzi manga yambe kuyankha mafunso amafunsidwa aja. Nditi yambira uko brother Micah musankha kuyankha funso liti? Limodzi wendi ndingwamba limene nayambidwa kwambirira lije kuti ndimene nafunsa mayo
So mmene maonera apatu amationetsera umboni ine ndimawerenga ndikumva zimene azifukula brother amanena kuti uyu atangobayitsa papita 1 week watani wamwalira atatere pachiteza kuti zakuti wamwalira. So amalumikiza ndi zimene munthu achita masiku apitawo ndi package. Tinene pano kunena kuti pa Chingerezi timathanso nene pamakhala ma comorbidities. Ma comorbidities ndi pamene muthupi mwako muli zina kale zofowoka, nthenda zina zofowoka. Okay? Na mukakhala zina kale zofowoka nde wonjezerapo chinthu china chingangopitiriza kufowoketsa chitetezo cha thupi. Ma comorbidities aja amakhala kuti ali ndi zofowoka zina za mthupi zija zimakhala kuti zakula mphamvu ndi zitha kunokolanso. Chitsanzo terekeze kuti uli kale ndi BP ndi sugar. Chitsanzo nde iweyo walowetsamo katemera amene sakugwirizana ndi zina za mthupi mwako afowoketsa zinthu zina za mthupi mwako, ndi kuti chimenechi sangakhale mwina ndi katemera amene akupha, koma chifoti zina zafowoka mthupi mwako, mwina BP ija sugar ija imene afowoketsedwa chifukwa cha mphamvu ya katemera uja itopeza sura yakuti aniso yakupha. Koma maumboni amene timaona apawa ooneka ndi maso olembedwa kuti uyu wamwalira chifukwa cha vaccine, uyu wamwalira chifukwa cha vaccine. Ena amene mwambonawo sanapereke zitokha kuti ndi vaccine yo kapena zofowoka zina za mthupi zimene zinalimo zimene atalandira katemera zinapeza kuti zina zafowoka, nthenda ija ndikula mphamvu ndimene anakola ndithankhala choncho. Ziko thokoza pafunso ilili ali pafuna kuonjezera kuyankha. Chabwino mukaona kumapeto kuja wina amalankhula ndi dokotala yeti ona zakathamangidwe kamagazi ndi zina zotero zonthupi la munthu, mtima wa munthu ndi dokotala nayenso anazifufuza ndikupeza kuti anthu atu akupita chifukwa cha kansomalika. Tilimodzi tamuganizeni munthu odwala mtima ndayambe kumaka chaso chingachitike ndi chani? Tikayikatwe ali ndi nthenda inde munthuyo, koma chimene wapanga china chonjezera amene popo mmadzotonse timakhali matendo sansa anthupi lathu leti. Ndiye ukatenga zakudya zina zosayenera zimakangonjezera vuto lija ifa ndokhala itiyo kodi yomweyo. Ndikuwa amene munafunsa kuyankha kwa nkhido momveka bwino lweti athokoza. Sister Gertrude musankha kuyankha funso liti? Ineyo ndisankhe kuyankha funso la achemwali awo amene amagwira ntchito ya chipatala, amene akhala akuthandiza anthu ena kuti alandire katemera. Ndikukhulupirira kunena kuti malembo amanena kuti nthawi yakusadziwa Mulungu anayilekerera. Mwina mongotengera mawu amenewo padzana ndi dzulo ndi mmene mmabwera pano munali akusadziwa. Lero mmene mwamva mmene mwaona ndikukhulupirira zonena kuti mwazindikira, ndi chifukwa chakenso mwafunsa funsoli. Ndiye ngati mwazindikira, ngati mukapange mukuzindikira, Mulungu sananene kuti tchimo limene upanga ukuzindikira azalikhululukirayi. Mwina chachikulu ndikungokonzatso ubale wanu ndi Mulungu pozindikira kuti mwachiona kuti ichi I think sicholondola kuchichita pa moyo wanu. Mongonjezerapo akamanena kuti chisautso kapena kuzakhala zovuta zokhoma, kuzakhala kusagula ndi kugulitsa, china mwa icho ndikutha kwa ntchito za anthu. Chifukwa tikati kugula ndi kugulitsa ndikuti tikusinthana ndalama, whether upanga business kapena ukugwira ntchito. So ngati pafika saizi inu ngati mukane kupereka katemera kuti inezi simpanga nawo, ndiye kuti so pali chiopsezo chakutha kwa ntchito chimeneno chikutsimikizira kuti tili kumapetodi kwa nthawi kuti ntchito za anthu zizatani zizatha. Koma achemwali ndimafuna ndikuwuzeni kuli bwino kukhala moyo wozunzika kwa masiku ochepa zani kugula ufulu wa kamphindi.
ndipalongosoleso ndi bwino kuzunzika kwa masiku ochepa nkugula ufulu wa kamphindi kusiyana ndi kukhala nazo zochuluka kwa kamphindi koma kukaluza moyo wa muyaya zikomo. Munthu adzapindula anji atazitengera dziko lonse lapansi mapetako katani kodi? Ndiye mukamalinga Hebrew chapter 11 kuyambira verse number 37 kumatsetsereka mukamva kamba nkhani ya Mose kuna kuti Mose anakana kutchedwa mwana wa mkazi wa mfumu ndani kodi? Farao. Chifukwa anawerenga tonzo la ndani kodi? La Khristu. Analolera kuchitira zoyipa pamodzi ndi anthu a Mulungu. Tilimodzi lwete? Koma zofunika mzimu woyera uja kulimbitsa mtima chifukwa tivomereze sizotani kodi? Sizophweka. Tivomereze zinthu zeti. Ulendo nati nkapita kumankibe kotumikira afuna kuonjezera. Ndingonjezera pang'ono kunena kuti mwafusafusa ofunika kwambiri. I think chimodzi chimene ndikuonetsetsa nthawi kumapita kuno ndimakonda kucheza nawo brother ndimanena ntchito zimene tikugwira. Ntchito zimene tikugwira ambiri ife tiyambe kuunika mabizinesi amene tikupanga ambiri ife tiyambe kuunika ngati sitingasinthe mabizinesi ndi ntchito zimene tikugwira panopo sitikalowa mwambo chifukwa ntchito zambiri zikuthandizira zikusonkhezera ntchito za satana. Mundimva ka? Chifukwa ndimanena kuti mu mphunziro lino ndimanena kuti nthawi yakwana ndimanena kuti tione kuti tiyambe kudziyimira patokha chifukwa amene anena sister Gertrude kutsogolo kukuwawa kuti amene tidalire pa masystem aboma a government sitidzalimba. Na pang'ono ndi pang'ono tiyambe kutulukamo mu masystem achani aboma muja kudalira boma kandisalale kachani tiyambe kuima patokha. So gawo lina imene unike system ali ndira ntchito kuti ntchito imene ndikupangayi ndikuthandizira ufumu wa Mulungu wakumwamba kapena wa Satana. Mwaona ndikupatsani chitsanzo kodi tikalenga buku lopatulika kumwa mwankololezedwa now inuyo muli ndi bala mugulitsa mowa umene Bible likuti munthu asamwe mowa ndeni mugulitsa mowa muti inuyo simumwa mowawayi mowawo simumwa koma mugulitsa mowa Mulungu adzakuonani bwa mukulimbikitsa choti chikaononga munthu eti nde 1 Korinto 3 verse 17 amene aononga kachiso Yehova Mulungu adzatani adzamulonga kuphatikiza pamene amathandizira kuononga kuja sadzangoona uyu wadzaononga ayayi kodi amamuthandizira kuonongekako ndi ndani? Thokoza ziko amamuthandizira kuonongeka ndi ndani eti Inu